Okay. Letter sound. A, B, K, D, E, K, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Very good. Next. A, E, I, O, U. Ba, baby, bobo. Ka, ke, ki, ko, ko. Da, di, di, do, do. Ga, ge, gi, go, go. Ha, he, hi, ho, ho. La, le, li, lo, lo. Louder stress. Ma, me, mi, mo, mo. Na, ne, ni, no, no. Nya. Na, nya, ni, nyo, nyo. Na, nya, ni, no, no. Pa, pe, pi, po, pu. Ra, re, ri, ro. Sa, se, si, so, so. Ta, te, ti, tu, tu. Wa, we, wi, wo, lu. Ya, ye, yi, yo, yu. Very good. Next. Vowels or fatigue. Letter name. Letter name and sound. A, A. A, I, U, O. Very good. E, F, O, U. Very good. Consonant or fatigue. Letter name and letter sound. Give the name and M, sound. Very good. S, B, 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 T, Very good. K. K, L, Y, Y. Y, N, Very good. G, G, N, NG. G, N, P, Very good. R, Very good. D, D, Okay. H, Very good. W, W. Wow. Good job, Betty. Okay. Syllable or syllaba. A. Kombinasyon ng katinig at patinig. Read. Ma, Ma. sa, ba, ta, ka, la, ya, na, ga, na, Nga. Again. nga, pa, wa, Ra. ra, da, ha, wa. Okay. Next. Syllable or syllable o. Kombinasyon ng katinig at patinig. Read. Mo, so, bo, to, ko, lo, yo, no, go, no, Ngo. ngo, Ngo. ngo, Again. ngo. Po, lo, do, ho, ro. Okay. Syllable, syllaba E. Kombinasyon ng katinig. Go. Ni. Ni, si, bi, ti, ki, li, ni, ye, ni, ki, Ge. ni, ge, Again. ni, Ni. Okay. pi, wi, di, hi, wi. Okay.
Wait lang. This one. Syllable. Silaba. U. Or U. Kombinasyon ng katinig at katinig. Musubo tukuluyo U. yunugu Gu. nu Mu. puruduhu This one. Syllable. Combination of consonant and vowel letter. as ab Again. as ab at an ag up ar ad I'm In. is it in It. it It. on or o and O. o and at it And. Good. ama asa aba ata aga aya ana aga apa ara ada aha awa ami ani api Wait. You wait for my koan. Again. ani api amo aso abo ako alo Okay. This one. ano ago apo ate ale Ale. ale isa iba ika ika ila iya ina iha iwa ito inyo Iyo. iyo iro ihu oso oto opo Very good. Set number 3. oro Oro. oro uma Oma. usa Very good. uka Very good. una Very good. uga Very good. upa uha uwa uwi Uri. uwi uwi uso ubu ulu uno upo ube Very good. Set number 4. mama mama masa masa mata mata maya maya mapa mapa maha maha mana mana maga maga Set number 5. sama sama saba saba sala sala saya saya sapa sapa sawa sawa saka saka sana sana Okay, set number 6. basa basa baba baba baka Again. bata ta bata Again. bata bata baka baka bala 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 Wait lang. Wait sa akong itudlo, okay? Do not read it fast. baga baga bara bara baha baha Okay. Set number 7. tama tama tasa tasa taba taba taka taka tala tala taya taya taga taga tapa tapa Very good.
Set number 8. Tara. Tara. Tawa. Kama. Louder, Kath. Kaba. Kaya. Kapa. Kaha. Kawa. Okay. Set number 9. Lasa. Lasa. Laba. Lata. Laya. Laga. Lawa. Lamba. Ayo paspasa. Wait ka kung asa na kayo tudlo. Paspaso nimo na eh. Okay, kabalo naman siya magbasa. Paspaso. Okay, here. Lana. Okay. Lapa. Relax lang. Kaya wala mong tagilupod. Okay. Here. Set number 10. Gasa. Okay. Gata. Okay. Gala. Louder, Kath. Gaya. Okay. Gana. Okay. Gawa. Yata. Nasa. Okay. Set number 11. Pasa. Pata. Pala. Pana. Pala. No? Papa. Para. Louder, Kath. Panga. Panga. Okay. You wait sa ka-teacher. Ha, basta ito. Ito. Set number 12. Daga. Dapa. Dama. Daya. Hasa. Okay. Haba. Okay. Haka. Okay, very good. Set number 13. Kath. Yaya. Nata. Wala. Hala. Hanga. Sanga. Banga. Baka. Okay. Mata. Kaya. Laba. Sama. Tama. Mama. Kama. Dapa. Gawa. Pata. Gata. Saya. Para. Pasa. Paha. Mapa. Wala. Okay, loud. Okay? Salita number 2. Go. Tala. Okay. Tasa. Dala. Papa. Bata. Gata. Laba. Sapa. Kaba. Mana. Balagaya. Sawadaga. Pana. Ilata. Yaya. Lasa. Masa. Basa. Lawa. Wala. Hanga. Sanga. Banga. Alaga. Alaka. Asawa. Akala. Asawa. Babasa.
malaya, sagana, talaba, sasama, sasama, papaya, dalawa, halaga. Mataba, mataba, kasama, nadapa, payapa, masama, pamana, sagagawa, sagana, mahaba, mamaya, palaka, kawawa, Again. kawawa, babala, dalaga, dalaga, palaka, mahalaga, bahala, kalabasa, kalaha. Okay. Mesa, pera, teka, pera, tela, yama, mane, yate, bibi, kami, dila, nipa, pare, siya, lahi, wika, lima, bila, lima. This one. Dipa, tali, niya, anim, sign, sine, awit, Sa Tagalog, read niya po naman siya. awit, halagi, Haligi. haligi, Again. haligi, Okay. palesa, niti, sili, bili, pili, mali, tiya, kami, manika, kadena, kawera, niti. Kilala, kilala, kiwawa, Again. kilala, kaliwa, binata, gitara, biyaya, sariwa, sarili, malaki, diwata, tiwala, maalayo, layo, Again. malayo, salapi, malinaw, paaralan, mabilis, kapatid, mayabas. 8. Baso, goto, bagol, siko, bola, lobo, sako, taho, laso, piso, bota, palo, maso, mano, kayo, kayo. Tito, keso, sino. Yeso, payo, dito, pako, paso, dapo, piko, bato, libo, sago, yoyo, pino, toyo. Biko, damo, hito, taho, payo. Puto, dugo, buko, luma, kuba, hula, muwa, tuka, tuta, huli,
luya, boto, loto, tulak, kuko, tula, buka, suko. Suka, pulo, pusa, dulo, kota, kuya, puti, pula, kubo, doda, tubo, susi, gulo, kuna, puno, guro, toko, suki. Ilaw, kanino, malabo, paano, mabango, awawro, kabayo, malayo, tabako, lababo, payaso, bunga, nuya, noso, Ngo. no, Ngoso. noso, bungo, gumawa, bituka. Bolate, tutubi, panahon, butiki, sakuna, pulubi, bulong, bubong, malayo, panahon, malayo, buwol, buwan, bukid, bilog, bukas, gubat, sundo, sundalo, doktor, kwento, sundalo. Ako si Nena. Ako ay may aso. Ito ay pulang laso. Ang pusa ay maliit. Kami ay maglalaro. Kami ay nagbabasa. Very good. May palaka sa sapa. Okay. Ang baka ay mataba. Okay. Ang sawa ay mahaba. Ang mga bata ay masaya. Ako ay masipag. Si Lola ay mabait. Ako ay may lapis. Si Bella ay maputi. Kami ay masasaya. Good. Kami ay sasayaw. Si Kiko ay matalo. Again. Si Kiko ay matalino. Ang luwo ay malaki. Si Mara ay makulit. Si Ana ay may aso. Ang pusa ay matulog. Again. Ang pusa ay matulog. No. Ang pusa ay natutulog. Natutulog. Ako ay maalaga. Again.
Ako'y ay may alaga. Again. Ako ay may alaga. Si tatay ay nakisig. Malakas ang ulang gabi. Ulan kagabi. Again. Malakas ang ulan gabi. Kagabi. Again. Maraming isda sa dagat. Malakas ang ulan kagabi. Ang bulaklak ay mabango. Ang mga ibon ay lumipad. Masarap magluto si nanay. Si ate ay mahusay umawit. Ang kapatid ko ay masipag. Matamis ang sabaw ng buko. Very good. May kape si Lolo. Bumili ako ng buko. Matamis ang yema. Si ate ay may pera. Makati ang ulo ni kuya. Mapula ang nuso ni Susi. Si tita ay isang manahi. Again. Si tita ay isang pananahi. Okay. Ang mga kulay ay sawiwa. Okay. Nagluluto ng adobo si nanay. Nagbibilang ng lauan si Mimi. Okay. So, Mabait ang aking alagang. Again. Mabait ang aking alagang aso. Ang mga puno ay kulay berde. May mga halaman sa aming hardin. Ako ay kumain ng putas at kulay. Mahusay sumayaw ang kaibigan ko. Si tatay ay masipag ng Carpentero. read again. Si tatay ay masipag na karpentero. Good. Ang puno ng saging ay maraming bunga. Nagbabasa ng aklat si Pedro. Ang tatay ko ay magiting na pulis. Ako ay nagdadasal bago natulog. Nagdadasal? Again. Nagdadasal bago matulog. Ang nanay ako mahusay ng dentista. Kami ang umiinom ng gatas tuwing umaga. Ako ay tumutulong sa mga gawaing bahay. Kami ay nagsisimba tuwing araw ng linggo. Cas. May keso ay tinapay sa mesa. Mabilis lumangoy ang mga isda. Siya ay bibili ng manika sa mall. Again.
Siya ay bibili ng manika sa mall. Okay. Magaling na mag-aawit sa Sililia. Again. Magaling na mag-aawit si Lia. Naglalaro ng bola ang mga bata. Ubusin mo ng pagkain sa plato. Si Rennie ay sumali sa karera at nanalo. Again. Si Rennie ay sumali ng karera at nanalo. 8. Maraming bunga ang puno ng mangga. Okay, good. Ilagay mo ang mga damit sa kabinet. Very good. Huwag mo itapon ang basura kahit saan. Maraming puno at halaman sa aming paaralan. Si Nanay ay nagluluto ng masarap ng ulam. Ang manok ay hindi marunong lumipad. Again. Ang manok ay hindi marunong lumipad. Reading is Fun. Napa? Nawa. Sa si Tita, wait lang. Na. Okay. Axe. Family. Axe. Fox. Socks. Clocks. Tax. Wax. Flux. Relax. Max. And. Come. Dam. Farm. Ham. Jam. Pam. Ram. Sam. Yam. Oat family. Goat. Dot. Hot. Jot. Lot. Pot. Lot. Pot. Lot. Slot. Nut. Family. Bomb. Gum. Hum. Mom. Some. Yum. Drum. Plum. Slum. Very good. Add family. Bad. Dad. Lad. Mad. Pad. Sad. Quad. Wad. Family. Ban. Can. Fan. Lan. Man. Pan. Ran. Pan. Ivan. Again. Fan. Egg. Fan family. Big. Dig. Fig. Gig. Pig. Wig. Zig. Twig. Sprig. Wow. Bat. Cat family. Bat. Gat. Met. Net. Rat. Sat. Rat. Vet. Oak family. Bug. Dog. Hog. Oak. Mug. Pug. Rug. Tug. Okay. Good. Fun family. Bun. Fun. Gun. None. Run. Sun. Sun. Spun.
O family. Bob, Cob, Job, Mob, Rob, Stob, Nob, Stob, Lob, Snob, Blob. Blob. What's that name? Bag, Keg, Leg, Bag, Mag, Rag, Yeg. Veg. Ano yung yeg? Veg. Bag. Hey, what is bag? What's that? In family. In, Ben, Fen, Gen, Gin. Jin, Pen, Ten, Wen, Chen, Wen. Tree. Up Up. Family. Up. family. Up family. Cop, Cop. Cop, Hop, Mop, Pop, Pop. Top, Shop, Ox family. Ox, Box, Fox. Up. Ot family. Cut, Got, Hot, Not, Pot, Shot, Shot. Shot. Up Up family. Cup, Pop. Ip family. Dip, Hip, Lip, Whip, Slip, Sip, Sip. Sip, Tip, Zip, Chip, Sip. Chip. Sheep. Again, Ruby. Zip, Chip, Sip. Sorry. Now, Add. Ab family. Cab, Dab, Fab, Jab, Lab, Nab, Tab, Crab. Okay. Alimango sa dagat, malaki at masarap. Okay. At family. At family. Bat, cat, fat, hat, mat, pat, rat, sat, bat. Okay. VEN. This one. At At family. Is it emoji? Bag, dag, gag, hag, nag, nag, grab, Rag. dag, what? Okay. This one. At. At family. Okay. Bed, fed, led, med, red, ted, wed, bleed. Huh? Bleed, Sleep. sleed. Nadugo. Wed, Again. nadugo siya. Oh. Wed, bled, sled. Dugo. Oh. Up. Up, up. Family. Cub, hub, rub, Rub. rub, tub, Sub. sub, dub, grub. What's this? Us family. Bus, Gus. What? Og. Family. Odd family. Dog, frog, hog, jog, log, frog, Frog. hog. Odd family. Wow, God. Yes. This one. Odd, God, pod, rod. Eat. It's family. Bit, fit, hit, kit, lit, pit, sit, zit, exit, zit, sit.
Ceremony. Konti na Ceremony. lang. Huh? This one. What is it? Konti na lang. What is content? Konti is few. Few more. Few more. Go. And family. Then, hen, then, ten. Yan. Jan, can. Meow, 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 meow. Oh, this one. On. Got on family. Son, ton, one. Family. Mom, Rom, Tom. Next. Cup, gap, lap, map, nap, rap, sap, tap. Oh, our family. Our family. Bar, car, far, jar, rar, tar, war, star. Twinkle, twinkle, little star, how wonder, Wonder. Yay! Eve family. Eve family. Babe, Bib. babe. Nib, Bib. nib, rib, Very good. jib, crib. Okay. X family. Fix, mix, six. Okay, very good. Wow. Thank you. It's Hi. already done. Hi.